Nyob zoo, peb rov qab los sib ntsib dua nawb. Hnub no ces kuv tuaj rov qab tuaj peb tiv plab puag pem no, tiv plab puag tuaj ua ntej. Ces kuv ho tuaj txug nag hmo na, tab sis mas tsis tau thaij video, tsis tau tso dab tsi no ces mej tsis pum hab tsis paub tas kuv nyob qhov twg hab kuv puas tau tuaj. Hnub no yog vas thib 2 lub 5 hlis na, lub 4 hlis twb tag lawm, twb txug lub 5 hlis. Ces tag kis no peb yuav mus ua tshais noj, saib saib caum caum npauj hab txiv hluas peb ua tshais noj na. Nyob zoo zov ib tsoom phooj ywg sawv dlawg cov nam txiv tag nrho txhua leej txhua tus na. Hnub no ces yam pab kuj tuaj txug ntawm peb ntawm txoj xab vam ntawm no hab na. Ces coj nej sawv dlawg rov qab thaij peb ua noj ua haus ua li qub xwb los thov mej pab txhawb nqa pab ab peb saum qhov dlawg hab na, es coj mej sawv dlawg nrug peb ua tshais noj hnub no na. Kis no txiv hluas mej yuav ua dab tsi peb noj? Peb kuj yuav ua dab tsi pab ab noj pab ab tsi na. Tso txiv hluas kis rau peb noj ib thib txiv hluas twb yuav pais tsev os. Yog txiv hluas ntsuj yom. Tag kis no ces koj ua rau peb noj na, rau qhov koj yuav pais tsev. Ua rau dlab laug hab nam dlab laug hab ua rau cov nam tais noj. Noj dab tsi los tau. Npauj tseem ntxuav tais dlav nag hmo, ces tsis muaj tshuaj ntxuav tais dlav ces muab ntsaig ca hab tsis tau ntxuav ces tag kis no ntxuav. Yog mas cov ko yog cov es nag hmo kuv ua tshuaj ntaub na tab sis pem koj yuav hau mij, koj yuav hau zaub na. Koj ua tsi os? Tus ntxhais dlej txiv tsawb noj. Thaum txiv tsawb no nqa zog zog tuaj lawm dlaj. Me nyuam lab os, me nyuam lab txawj txawj lug xawb khoom noj. Saib peb tus ntxhais noj txiv tsawb na, tag kis noj sawv ntxuav. Ces tshaib plab ces, o yau, o yau, o yau. Kho kho ces ces. Saib, es npauj txiv hluas yuav txhem zaub dab tsi dab tsi rau peb noj tshais na. Mob tus pas taj laj thaum tsaus ntuj ces tus yuav cov zaub paj no mej yuav muab kib los hau na. Txiv hluas puas muaj cov zaub paj no, zaub nkauj fa? Peb cia hu zaub paj no xwb tsis muaj npe npauj yom. Saib cov zaub nkauj fa, noj zaub nkauj fa. Es cov hu zaub nkauj fa. Tag kis no peb tus npauj qhov muag o o ntshe tu sab dab tsi na. Twb tsis tau ncaim twb quaj quaj qhov muag o tag, yog tseem ncaim ntshe yam kuv has tes dlab ntshe peb ntshe yuav tsaus muag nram Vias Thias li. Qhov no no ces nyag tus tu nyag sab li na. Saib peb tus txiv hluas. Yog npauj tug ces phooj ywg kuj laib 1000 tawm, kuv tus nyuam qhuav laib 700. Npauj cov xuab moos no nws kuj ze ze qhov yuav laib lawm hab ces mej ho lug pab txhawb nqa kuv hab os, kom kuv tug pais sai hab pais ntau yam npauj tug hab na. Thov mej txhua leej txhua tug pab na. Txawm li lug ua thaij video no saib puas paab tau yog me ais tab sis mas yam kho rau paj ab twb tsis txawj ces sawv qhov tshauv lug hab, twb tsis yog naj nub thaij naj nub thaij, yuav rau sab ntso ua qhov ntawd no yom, yus tsuas khoom ces mam thaij, tsis khoom ua hauj lwm lwm yam ces tsis thaij ces ib co kuj tas peb twb xav paab los mej tsis rau sab xwb os. Yus xav xav ua hab rau rau sab kawg tab sis mas yus kuj tsis zoo li nws tus tas yus nyob es thaij rawv video li xwb, yus kuj ua lwm yam li ces kuj ua tsis cuag ncua, thov mej txhob maj nov qab rau tseg peb na, pab caum peb hab. Saib saib txiv hluas npauj txhem zaub seb leej twg txawj dlua leej twg na. Mej yuav muab kib los ua cas no? Thib no ces tso txiv hluas kib zaub peb noj ces npauj ho mam ua lwm yam na, ib leeg ua ib yam seb leej twg nyiam qab dua. Koj tawm koj haus. Txiv hluas ntsuag txawj has lus Hmoob yom. Has lus Hmoob twg los nws paub has, nws has tau tag nrho. Ua nrug cov laus tham yog nws paub tham os. Leej twg los ib yam, yog nrug cov laus tham ces zoo nkaus has yus ntshai yam yuam kev hab tsam tsis yog ces tsis paub nrug cov laus tham li. Tsam koj pais tsev peb tug npauj khaus khaus sab koj yuav hais cas rau npauj na. Tsam no ces tsis tau has thaum twg ncaim kag mas has qab zib. Ho kuv ces kuv xav tias kuv quaj txaus lawm na. Kuv sab sab na. Pw yog quaj hmo ntuj yog qhov muag o o yom npauj yom, yog tias nruab hnub ces yog kawg. Qhov no kuv ces kuv xav tias kuv quaj txaus lawm kuv txhob quaj lawm sab kawg li. Hnub no peb tus nyab mais pais yuav qhov twg ces peb tus nyab ab khaub sab cuag li ib tug hluas nkauj es tus nraug yuav qhov pum mas. Ntuj tseem mob sab tshaj tej los nraug yuav qhov pum. Mob sab tu sab hlub nws hab ntau ntau yam ua ke. Nws tas yog tus hluas nraug yuav qhov pum los mas yus tseem muaj qhov mob sab tu sab xwb os. Yus tus hluas nraug ces yus mob sab tu sab ncu hab hlub hab txhawj hab txhua yam. Tus hluas nraug yuav qhov pum ces yus kuj xav kawg tas nws twb tsis nyam yus nws txhaj tsis yuav ces yus kuj ua sab hab tab sis yus li no ces khaub sab xav ntau ntau yam li. Kuv xav tas xyoo no yuav rov qab mus ua teb pem toj saib twb tsis muaj twg, yus pais ua yus khub mus mus lus lus mas xav ib qho rau qhov mas khaub sab. Ntshe kuv nam haj yam khaub sab. Ntshe kuv nam tsis pum kev ua teb xyoo no na. Ob co zaub no, co zaub paj, zaub nplooj dlai es es txiv hluas ntsuag cov ntawm npauj meb hu li cas zaub na? Kuv tas cov zaub ko ntsuag puab ho li hu li cas na? Ib co yog zaub nkauj fav, ib co yog zaub, cov no yog zaub nraug fav. Wb sib tham, wb sib tham mas nws has tej kev cai Hmoob rau yus tej qho twb tsis paub txog. Puab coj kev cai tseem kheej kheej yam puab has. Nws muab cov nqaij no hlais ces mam li coj pais kib xyaw zaub na. Tag kis no ces kuv tsis ua tshais noj, kuv li saib npauj txiv hluas tus ua xwb na. Yeej ua tag li sis mas. Peb tus txiv hluas yog tus kib zaub peb noj na. Tso plas txiv hluas qab qab peb noj ntshe tsis txaus noj li lauj. Nrog Vias no los. Tus dlab tau nrog Vias no no ha. Tej hnub hais tsis no hais tej dlab yom, muaj tej thaum ib zaug peb xeem khuam no. Koj muab cov zaub paj no ces no koj xyaw cov paj txha npua nag hmo es tus dlab puab hau noj mov na, nag hmo kuv tsis chim siab, kuv tsis noj mov. Los tsis yog chim sab na, yam ntau npawg has kuv nam los mas moog yuav qhov yawm ces khaub sab ces nkawd yus cia li noj mov tsis qab ces kuv tsis nrug puab noj mov xwb os, tsam mej twb xav tas chim dab tsi, cas yuav chim cuag qhov tsis kam noj mov. Tsis yog chim na. Moog yuav qhov yawg tsis nyob npab noj ces ncaim moog ces av moog ntshe 2 xuab moos dleb dleb hab peb puab zog kuj tsis muaj xam nyas ces tooj tsis hu tsis laib ces yog tas puab yuav tooj kas hau peb ces puab tawm moog rau qhov chaw muaj xam nyas hab moog nce coob puab mam hu tuaj rau peb mam txhaj laib xwb os. Yog tas peb ua muag ces yeej tsis laib li ces hu tsis laib neeg ces kub sab kawg nkaus li, pais tau ob hnub no na, neeg twb pais ces kuv mam ho tuaj neeg tsis tuaj. Ces tshuav kuv nam ces kuv yeej paub tas no kuv tuaj ces ntshe kuv nam khuv khuv sab dlai sab qhov dlhau, yeej xav nrug kuv nam nyob ob peb hnub tab sis mas txiv hluas ho yog peb tsev hab ho ces peb yuav ua ke thaij video, xav caum puab txiv hluas tias thaij video rau kuv tshooj YouTube hab no ces kuv coj nej tuaj lawm xwb os, tseg kuv nam nrog tsev nrug cov peb dlab pub ces ntshe kuv nam khuv khuv sab kawg nkaus li. Yus ho yuav tau tau sab rau yus tus YouTube no ces yus ho tuaj lawm ho ces kuv nam quaj quaj kawg li hab na. Rau peb mas noj mov tsis qab tag. Tus txiv hluas no khib zaub, koj khib zaub xav tais Hmoob xav tais tim nej. Koj nrov tsis nrov yus hais lus li os. Ha, txaj muag teb. Txaj muag ces kuv twb tso rawv koob. Khib zaub toj sab. Ib niam txiv no mas nquag kawg, hnub twg txiv hluas mus ces ntshe npauj ces ntshe tseem khuv sab tshaj kuv hab. Kuv ces kuv yeej pab koj khuv sab kawg yom, cas kuv txhob nrug mej mus kuv txhob tsis quaj lawm txhob sab. Tus dlab mej mus tus dlab mam kheem koj na. Txhob sib hlub cov zaub kug nyab. Leej twg tus dlab? Tau tau tab sis tsis tau zoo. Qab xwb qab xwb zoo li no na. Qab kawg. Li no mas tsis tso kua txob ua yog. Koj txiv mus kuv teb txhob tso tso kua txob lawm. Nws tsis nyiam noj kua txob rau. Tus Facebook twb tab meb tais tuab sav. Peb noj tshais ua ke na, npauj hab txiv hluas tuaj ua lawv zaub mov sav ces peb lug noj mov, nrug peb noj mov ua ke na. Zoo hab kawg. Koj tus txiv cov zaub koj xav. Es a loos hab tub xeem tub he. Noj qab ces noj qab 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 qab. Muab noj noj tag kag lawm ces mam rov qab mus khaws tej nyuag qub khe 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 noj. Ob tug ncaws npas. Zaub qaub no mas mej yuav los. Muaj zaub nyoj, zaub paj txha, zaub paj, zaub paj kib no. Koj ntawd tsis qab, zaub qaub kom. Ces koj tseem noj tsis tau qab xwb. Nws noj ntag. Yog, nyag li tus tub sab nyag ib yam li. Thaij li me ais, kuv thaij li me ais. Sis mas tseem chim chim sab tsis tau muaj sij hawm. Yog mas tsis tau xav tso. Ntawm puab zog tsis muaj xav nyas li no. Kuv mas xav tas tsis xav nws puas xav nyob li, kuv mas xav tej no mas chim sab. Ho pais ua lub tsev rau saum qhov muaj xav nyas, ho tsis muaj dej haus hab. Nyuaj ib qho li. Nws twb nqa nws lub pais ne tab sis mas twb qhib tsis laib, tso ntawd pem rau los tsis laib, ho npawb hu los hu tsis laib. Cov tab tuaj kws muaj ib tug lav tsis tshua ua hov los plab. Muaj xav nyas ces tsis sib nkawg xaiv tus xaiv. Yam thaum ub xwb xa xuv, xa xuv sau ntawv. Yog tshuav ob txuj hauv kev tij laug mej has kom xwb na. Kom koj xav hab xa lug rau lwm tug has los sau ntawv teg. Cuag nkaus tseem yog nyob xyoo 75 thaum ub xwb.